Muaj qee zaum hauv wb lub neej, wb muaj muaj lus sib cav sib ceg. Xyov yog kuv tsis to taub koj, los xyov koj tsis nkag siab kuv. Tiam sis txij hnub kuv tawm hauv kuv niam kuv txiv lub taw rooj los nrog koj ua neej, koj tsis pub kuv txom nyem, thiab koj yeej tsis pub kuv ntshaw luag. Kuv me koj txiv, ntshe qee zaum kuv tau ua siab koj, ntshe qee zaum kuv lub siab kub thiab siab ceev dhau lawm, nws thiaj li ua rau wb lub neej muaj muaj kev cov nyom. Kuv thov koj zam txim rau kuv, yog kuv tau ua qhov tsis yog thiab tsis zoo rau koj lawm. Txij hnub no mus lawm yav tom ntej, kuv yuav tswj kuv tus kheej kom kuv ua tau ib tug niam tsev zoo rau koj, thiab ua ib tug qauv zoo rau ib cov me nyuam. Thov koj zam txim rau kuv, thiab kuv thov ua tsaug rau koj txoj kev hlub. Tab txawm hauv wb lub neej wb ntsib kev txom nyem los ntau, los koj yeej tsis pov tseg kuv. Koj yeej nyob rawv ntawm kuv ib sab, koj yeej txhawb siab thiab txhawb zog rau kuv tag li. Tsuas yog kuv ntsia tsis pom xwb. Tab sis kuv paub lawm hais tias nyob hauv lub qab ntuj khwb no, kuv yuav mus nrhiav tsis tau ib tug txiv neej zoo li koj thiab hlub kuv ib yam li koj lawm. Tiam neej no kuv muaj txoj hmoo, kuv tau koj los ua kuv tus khub thiab ua kuv tus txij nkawm, es muaj koj hlub kuv thiab koj nyob ntawm kuv ib sab xwb ces kuv twb yog tus poj niam uas zoo thiab muaj hmoo tshaj plaws lawm. Es yav tag los, yog kuv tau hais lus tsis zoo los kuv thov txim. Hnub no los yav tom ntej, thov koj qhia kuv es kuv thiaj li paub ua ib tug niam tsev zoo, tab lub cuab lub zig rau koj nawb mog.